Ko le be mo ki o fanga Tongatapu o ospa toto wa fa ke ku be mo kauta ha broko FM ma valf ponima kai ata mo ki tuka te tau program hoinga ko ia o e fini ai ko e konga pe fo ke no hoko atu tau ka to ngai ko ia Centenary o e lot gospeli I tongani ai hangi pe ko ia mo mea I dai tu utai tongani e tavalua no o mai ki he tau ni kakato mai ki ai ta uangi au ko ia o e lotu gospeli I tongani hege ka I po ni foki ko tau ka toanga ko manaki whakahoko ko Ouau ki he po lotu mai Ngaahi Hoa Ngaue Fakalakalaka aia ko tau sea ko ia ki he fiafini ko tangata e ki whaiwhikau pakita Israeli Jason Kioa aia ko former moderator Uniting Church ko ia Wesleyan ai sinoti obligatoria pe mo Tasmania ai nani whaiwhatongi ai I wafe wano ki he wafe ma no ki wafe ma hiwa kai tupe mua ke u lavet kia ke kau hiwa koe o mana ki tau kau whakataha ko ia I he fiafini ai kau mai ki ai kau hiwa ko ia ai wahe kolo raki mo ua pe voki ki he wahe hake ua pe voki mo e wahe loto ko wahe whanua wawau uto kau mai voki mo e Paris to ia a Australia pe foki ki he wahe kolo ua raki pia mo e wahe kolo tolu a ua whamai more. Ange pe ko yang mo mea I kai whaitu ko whahakon mea ai whakahoa ani. Ko Falelotu Fakamanatu Centenary o Lotu Sayone I kolofo o. Ai ko ahoni foki ko amonite ka ko no aho wahiwa ia o mahina ko ia ko sune. Oi wafe ma wano ai hangi pe ko ia ko wakaifkia I he tau polokalama ko taimi kafufu ana ki he taimi fitu tolno pe ofiki ai ko kamata ia tau polokalama ako fia foki tau ho tau kaunga ngau whenga aki ko ia pea moe kautaha komson fua mafularea tonga mo heni ai moe kautangata o kevini ko skini moana mo hai fua tia o mau kaunga fai fotongia whakataha I he poni pea foko koa ngau he poni ko o nesi saluni I tonga I ko ia o etau pesi kai tu be mo ke ulawe tu ke tu ko ia pa ko hoko ko ia o etau polokalama kamata pe ai kau hiwa tataki ai fa hoko pe ia kau hiwa wa kolo raki moua ai penela ba ta hoko ki himi kamata ai ko himi ono nga ufang fuma hiwa lawe tu ia aloma Johansson pea ko hiri ko ia tau himi kamata tau hoka tai be ki he lesoni folofola ai to o ia mea aisea wahe anong fuma nima vesi hong fuma fito ki he vesi o fuma nima whakahauka tu ia halatoa tā ufa. Peke koe ni lawa koe ia o lau tau leson folofola, koe tau hoko tai pia ki he lotu, pe mo whaiwhikau
etilati vai nuku. Pea hoko tai pe ki he lotu ai eiki. Pea koe ne lawa ia te tau hoko te lewa. Hoko tai pe ki he tau rea tari. Pe foki ki he whakawheiloa ki e whahakot pe ia e sea. Aingi koe ne lawa ko kia e nei. Ka ko whaiwhikau toke tā Israeli Jason Kioa. Hiri ati tā hoko tai pe ki he ko ngā mahu inga ko ia uhinga ko e tau hene he poni ka ko e hiwa ai te tau kamata pe ai kau hiwa ko ia o wahi kolo. Ora ki moe ua pe foki he wahe hahake, pe moe wahe kolo. Peke he koe hange koe ia kuhaa koe pokalama koe ne lawa koe fui kau hiwa koe ia e tolu koe ia. Te tau hoko tai pe ki he uraki rea koe ia o e whia whini. Ai e whahoko tu ia he tau tangata aiki pare mea leo. Ako ona po toketa liami waske latu. Ai koe kawenga koe tene mea mai ai. Koe whenga hoi akirerei moe lotu i he ngahi Fakalakalaka ai whonua. Ai koe kawenga ia tene o mai ki tau inasi ai i he hoani. Pea ko ne lawa koe mea e kinista pe koe tau tangata ik pare mea leo. Hoko tole pia ki he hiwa. Ai e te huma e kau hiwa ia e tolu. Ai koe vai whanua wawau. Pe hoki he Paris ko ia a Australia. Pe mai wahe kolo. Ai koe lawa koe whi kau hiwa ko ia e tolu ko ia. E to hoko e tau rea whika ua ia. Aia e wahauka dia e he tarawhikau lahi o Australia ko ki Tongani. His Excellency Mr. Brett Bedley, ko ia tene wahauka atu ai taurea whika ua. Aia koe kawenga tene wahe mai ko e siasi i he whenga o aki mo e whiakotaki whakawaha apure anga. Ko e kawenga u amanaki kene o mai ki tau inasiai i he e whia whini. Pea koe ni lawa koe ti tau hoko te iwe ki he. Koe hiwa ai pe. Te hu mai ai ngohiwa kau hiwa e ua. Aia koe kau hiwa koe ia o wahi kolo. Papi he foki wahi kolo raki mo ua. Koe ni lawa koe koe whama apo opo ia. Aia koe tau whama apo opo. Pea pehe foki e tau rea whakamalo e toi o atpe mo ia i he tangata e ki whaiwhikau ka koe tau sea koe ki he koe e kuk sea i he tau kātuanga koe ia e whiawhini ka ko whaiwhikau toke tā Israeli Jason Kioa. Aia koe ne lama koe tau hoko tai pe ki he himi tuku Ai koe tau himi tuku e to oe me himi tolunga au hiwangufu mātaha. E lawa tue e Wellington tūla ki tau. Koia tine spela ki tau himi tuku. Ai koe lawa ke tau himi tuku. Koe tau kiresi ai pea i he pōni. Pea pēwhoki he tau whasi whakawhonua. E ke he. Wo waka e ki loto.
ko kamata ke ma opo mai ai ngahi nofo anga. Tau te whito kia te ngau tolu ngau kau mai ki he tau kātuanga Falelotu mohiwa ho whita i ko ia o e pōni. Wakai ki nga tula o hangi kau ki takamomoko. Mau whaiwhatongia te me i toa i he te niti i he taimino hanga i ki loto ki he Falelotu. Ai hangi o ki moko le reipe. Ke he o atu ai pe ai tari rei ke tonga katoa. Kai ngata pe tongan ka pe hoki ki tu apure anga. Pea i tai mwite i tuku ate whakamaringi ki tau ki whanongo ki loto ki he kauhiwa unau tuku mai anga hiwa tari ai pe ki he tau kamata. Kamu mea mai. Ke i he timing hit o tā ngaua mai ai tau whangu. Ai wakai ki he tau taimi o si miniti e uafuru ma hiwa mei he whitu. Wange koe ni ulawa kei nei. Koe hawhi koe ia ai waru. Koe kamata ia ai porokalama. Kei koe whawhanguni. Tau whawhanguni whakaongo mai ka osi teu ki he kamata. Tau kātuanga koe ia o e pōni.
Toni o kamata ake tau po kalama e whiawhini. Ko ono nge au whango fulu maa hiva. Ono wha hiva. Ka take mo mea hake o lunga. Koi whanonga pilikimi ai si kakai kalistiani. Hono tau kei ko kalaisi ki he whanua whakalangi. To e si i pēa au ki he api mau. O taka he monu pēa kai hau. He hala, ko to te rea mo mo unga. Ka kau iai hawhainga taa, pipiki ki he otua. Koi fu upo wao. Ke whakamalu pea taki, e ikai te takei he whano, he tene hā koi pouafi. Whakaosi, e si isu puke ni mau. Toko ni kaukaloto si. O mikelesi, pe ma aku, ke uhu o nofo i tāniti. Toi si i pe au, ki he api mau. O taka he monu, pe kai hau. Soni Rocky ni lau te Aloma Johansson. Pea te tahoka tangile son fulafola pea muhala toa
tauwha. Le soni e ngau mai katoanga polotu e whiawhini. Aia e tohi e palofita ko aisea. Ono o fulmanima o e wahe. Te kamatalau mi ono hongo fulmafitu o e vesi ke o fulmanima. Aisea wahe ono nima. Vesta fitu ki hene osi. Ai au pehe no wharea. E wakai o kou whatupu a ngahi langi fo ou, moha whanua fo ou. Pea ikai manatua ai uloaki. Pea ikai te nau hake i e loto o ataha. Ikai, ka mou fia mo tomee o tae ngata. I e mea o kou whatupu. E ko au eni o kou whatupu fo ou a seu sarema. Ko e koto o tomee. Pea kono kakai ko e koto o fia. Pea teu tomee mo au i seu sarema. Pea teu fia i hoku kakai. Pea ikai toi o ngoi. Ia e tangi mo e o iau e. Ikai toi tupu me iai. Havarevare o kulau aho pe. Moha motua au te eki whakakato hono taimi. He koia o kune pekia taravou, o kune te au tau. Pea koia ngahala tene te au tau. Pea toki mau e mala. Pea tena ulanga whare o nofo ai. Pea tena au tō ngou e vaine. Pea kai ono fua. E kai tena ulanga, kai nofo ai hatahakehe. E kai te nau tō, kai ai hatake. E ange, koe fuoloa o akau, e pehea e fuoloa au kakai. E koe ku whanga pere, te nau o siki a ngau e au nau nima. E kai te nau whakaongosia noa. E kai te nau whakatupu whanau ke whakapongi. E koe hako ki nau tolu, o kautapu e kina mea sihova. Pea whea o mok nau tolu, anau pikilau, pea e taimi ko ia, ko teki ke nau kamataui, ko utari. Unau keirea, ko ngoi. Ko e lofi mo e lami, tena kai, whakataha. Pea ko e lai one, tene kai kau i koane, hange ko e pulu. Pea ko e ngata ko e fu, ene mea kai ana. E kai te nau whai ha mau, e kai te nau whai ha whakaauha. E kotoa o e kumonga tapu, wholofola ia a Sihova. Amen. E soni ia, kau hoko atu ki he lotu mo whaiwhikau e tilani wa e nuku. Ke tau lotu. Ei, ai a Fiona, ko e nofo anga malu, o e kuonga, pea mo e tau tangata. Ke a fio i he tau peupe atu, ke hoko mai ko Immanuela, ko e otua Tonga. O ke te mau tolu, he mau lau ai e monu, ko e mau otua ke a Fiona. Whakawheta, o kei Tonga pea Tonga. I he otua aki ai a Fiona. Whakawheta i atu. O kei a fio, aene a fio, kingi, tupo wono. Ko e tui to tonu o Tonga. Tahine kuini. Kuina nasi pau o tu aho. Pea whakawhetai. Ai fungani ho tauhi. O mea i heni. Ai Pilinesi kalauni. Kau mai tahine Prinsesi kalauni. Pea kumalu pea hao e whare hoa mohe ofo.
ko e mau lotu ia, ke kei moni monu, moni tonu mawaipe, e nau pule, pe amo e nau tataki, e kei monu ia e Tonga. Whawhetai atu, ho tauhilelei ku haia no pere luani, ka o mai ho eiki o e whonua, ka atoa ke puef, ka o maha matapule. Pea whawhetai atu e tamai, ho whalau maari e lelei, a tangata eki Palestini, ka o maa e skeitai lahi, pea mo e Konifelenisi kakato, ka o maa foki, a ka o whakafofonga, pea mo e loto whare o Siasi Uesiliana, tauatai na o Tonga. Whawheta, tauhilelei a Fiona, kulau monua i e sea, o e pōlotu, whai eiki o e whiawhini, ko e Ngaahi Hoa eiki Fakalakalaka, whakavaha pureanga. Ka o maa foki, ai tokoni pare mi a Tonga, ke tala whekaulahi o Australia, ka o maa konsela, pea mo e kaulea, a manake na o whakakoloa, ai pōlotu e whiawhikoini. Whakawhetai atu, kei fungani pea ho tauhi, o kulau monu ai, ai kau whaafe whakalangi langi kotoa pe, me he otu muri, kai pehe ki tongani, o kunau mea hen, ke kau whakataha ke whakalangi langi i, ai pōlotu whakawhetai, o e whiawha koloa koini. Tāpua ki au lau monu ai e kau hiva, kau mai e kau pure hiva, kau whai hiva, mo e kau hiva eiki, o kunau heni e whiawhini, ka te wake e pōlotu, whakalangi langi o tua, o kamanake mau kamatani. Haere mai, lau maari e maoni oni, o ke tataki, ai kātoanga ko mau kamatani. Haere mai, lau maari e maoni oni, o ke o whaki, ai Konifelenisi no te au māua, pia lau ai e monu mo e tāpua ki o e Centenary wa, mo e hala whanonga o e Centenary tolu. E kei monu i ai a Tonga. Ke kei monu i ai a loto whare o Siasi Uesiliana tauatai na o Tonga. Ke hangai fofonga, o ke taria e maulotu, i e hua whatamai, pia mo e alo, pia mo e lau maari e maani oni. Amen.
Pea ai eki, pea e taimi ko ta hoa ki kamata anga e tau programa. Ai ko lea talitali, pea mo e whakawhiloa ki wahako atu ia. Eu whatapuheni ke awhio ai o tua i o tau lotolotonga. O tua ko tamai, pe moi alo, mo lau mari mani. Whatapuheni ke tu i o tonga, king tupa wono. Tahine kuini ana naspau. Whatapuheni ke Plinisi Klauni, Plinisi tupa toa ukalala. Ke Princess Klauni, Sinai Takala, Tukwa. Katapu ka luani, Nobel luani mo hoeki. Katapu ke whare matapu le. Katapu ki tangatai ki Palestini. Whawhikau toke tā te vita koloa ia hawea. Ka maafo ke Sekretari Lahi, whawhikau Alfredi Atiola. Ka tumua ke hu whangatu i he talmal kato e whanua pe mo lotu. A taka te au ke u whakahoko e whatongia koe ni. Ko kauna e konferensi ka kato ke tuku mai ke u sea i he pōhiwa whakoloa o e pō koe ni. Ia e whakatapu mawai. Ki hongo lea o e pō koe ni. Ki tangatai ki pare mia leo leo. I want to mention Your Excellency, Brett Bradley. It's so wonderful to see you in operation. I come from Aussie, Brett. I can call you mate. Yes. It is so wonderful, Brett, to actually see you from Australia in every single activities of the Kingdom of Tonga. Even with women activities, even with children activities. From Aussie, we are very, very proud of you. Whatapu ki kauhiwa e ki. Pea whiri mai e Sekretari Lahi a kauhiwa pō koe ni ke tau whatake ka veinga mahauinga pō koe ni. Ko ka veinga ko tau tuku koloria ki he o tua. Whakataha pa mo Ngaahi Hoa Ngaue Fakalakalaka. Koe ko whiawhia mai. Kauhiwa e ki pō koe ni. Kauhiwa wahe kolo. Kauhiwa wahe hahake. Kauhiwa wahe loto. Kauhiwa wawau lahi. Kauhiwa ai Tonga Parish i Australia. Koe hei kei toi whakaloloa. Mano inga pe, he ku atu pe polo kalama mo mea mai ki ai i tau elektronika i he screen. Os whakahoko ko le lei pe ai. Koe ki liriu pe ki he tau whakahoko ko le pe he kauhiwa mi Australia. Koe mo tolu te mo toi hiwa tu ua mai i he whakaose polo kalama e pōni. Iai whaka manaki ke tolu e kaulea. Ka kutuku mai ko e ongo lea whakai eike pō koe ni. O mautui te mau atu e kaweinga. Ke inasia e Princess Klauni. Ka maa ek Presteni. Tangata ek Presteni pa me konferensi ka kato. Te whai beha ki tawa loto. Mā whanalahi au pito hoku loto. Whamalo lahi ki he tangata ek Presteni. Hono whakawāwa. Ai polo kalama, ai konferensi, Siasi Uesiliana tawataina o Tonga, hono te au maua. Ke tuki whakakau mai ai.
Ai kau Kristiane ko toa pe ka kau Tonga. Mei he ngahi siasi kehe. Kai ke ngata pe i tongani. Ka koe otu muri foki. Te kulangai manatu kia te au. Koe tuk whanua ki langi i tau tahavalu tolu hiwa. Nei tuku i he langi mamao ai ulai wha o tāpu e kina e whanua pe moe kakai. Tuku ke siova pe toki tofi mai api. Tofi mai e tofia o tupou. Ina sea e howeiki. Ina sea e kakai o whanua. Pe ka pau gwea i hataha kuhala ha tofia. Pe koha konga kere kere. Nai tuku kotoa e he uloaki wha ai kere kere pe amoe kakai ki langi. Pe ku lawe ai ki mautolu mo whetangu tu i muri. Mawango i kumau inasi. Ke tau kātoanga e tau wangiau Centenary ua lotu. Ua tau wanu i he ngahi kelesi o ngahi aha koin. Tau wholofola e tamatui tapu moia. I he awhalai te. Tau whanau ke malanga e whakaiki. Tangata i Presteni. Ane afi. Koe Fakamanatu kia te ki tau tolu tonga. We are not dreaming. This is not wishful thinking. A Tonga, koe whanua manu ia. This is reality. Kau tau inas katoa ai. Kau maulere ki muri. Ke whakalahi mai ai kere kere o Tonga. Mei he kakai na e tāpua ki o tuku ki langi. Nai kai koe kere kere e pe. Nai tuku mohono kakai. Te ko whakapui ang he. Te moho waiki. Kere kere i ai tongani mea tapu. E nai tuku ke awhio ai o tua mafi. Kai lava ke whihala aki. Pea tuku mohono kakai. Ke maulere ki muri. Kau maulawa mai. Tangata ki Presteni. Princess Kalauni. Ke mau kau whakataha. I hono talake mai moa. Ai ulak wha. Koe mo oni eni monu ia Tonga. O wikai hoa tau tari ke toki hoko mai. Tonga is a blessed country in the world. Tako wakai ki he ongo lea o e poni. Lava pehe pare mea lea leo. Kene toi whakamanatu mai ka te ki tau tolu. Ai ongo olive ua. Pure anga e. Tau os whanongo tau tolu i he siasi. Polokalama siasi. Wesleyan tau ataina Tonga i he Konifelenisi te au maua. Po ka kano i he te ki tau tolu. Kano loto. I Siasi. And so as we invite the High Commissioner of Australia, His Excellency, Bradley, this is not an accident. Australia plays a huge role in the development of the Kingdom of Tonga. We are very proud of our land in Canberra, Pawono. We're very proud of Aussies, Tongans who are actually exhibiting a Tonga koe whanua monu ia. Just in this weekend, I was talking with the acting Premier, Prime Minister. I actually saw the Prime Minister in Australia.
with the exhibition of the talents of the league player Jason Tamalolo. That's an example. Tongans who have gone overseas. And Bradley is representing our international relations from all over the world. But it is not an accident, Brad. Australia, our missionaries, upheld us from the past and now and into the future. So this celebration today, hai ko le mo tu va tu mo ge ki unu ki mui, let me clear the way and invite the choir and the two speakers to take us in the celebration of tonight. Whakahoko le reibe tau kauhiwa, whakahoko le reibe pe mo tau ngolea. Toki whakaose atu e tau pōhiwa, whakamaupopo. But we're not dreaming. This is reality. Ko Tonga, ko whanua kunu ia. Kamata rewa tau kauhiwa, kamata tau celebration o kātoanga whakawhetai o Whiawhikoin.
Fuko kau hiwa ki ki he toni ka ke kau hiwa ko ia o i vai ko la ki o i wa. Ta hoko tini ki he hiwa vai ha ke wa Solomone nau hiwa te Solomone pe ko fai hiwa o ko bau tu i vai Junior. Hallelujah.
kau hiwa koia me he wahe ahake. Tau hoka tueni ki he wahe loto. Ai ke kau hiwa koe ne te kau sine nau hako mai na tolu i nau hiwa me i konga koe ki olunga koe i mui koe Falelotu. Ai ke he koe kau hiwa ni wahe loto. Ai a koe fasi koe sa me whakawhitai. Koe whai hiwa lofini po mana. Koe kau hiwa hoko ia. Ai koe hiwa ia me he wahe loto. Koe tau kātoa ngi koe ia kuki motolu mau tau mui mai whahako dia me tau Falelotu Centenary me Nuku'alofa. Kau hiwa nau lau mai loto ta mini ku nau ko te uri pe mo he kesi sa te hina pia pefoki he tau wala lo keha. Ai mato tangata.
Ko hiwai me ai ko. Ai tai ni te tau hoka jure uraki. Mo pare mea le o ona po to ke ta bria mi waske la tu. Whai hawai wahe mea ki tolo I he whini ka venga ake le Tapu moe Fakalakalaka e whanua. awhio ai o tua I ho tau lotolotonga. Whatapu ki hono wharetapu. Falelotu Centenary e lotu. Ai au whaia e tau whakawhiangai maoni oni ke teia. Tapu moe Tampirinisi Kalauni. Tupouto au kalala. Kai pehe ki he tahine Princess Kalauni. Sinai takala. Tukuah. Whatapu ki a Lotu Luani Mohou Eiki. Whatapu atu ke tangatai Palestini. O Siasi Uesiliana tau taina Tonga. Kai pehe ki he Palestini o Siasi Uniting. Me Australia Nuku'alofa. Whatapu atu sea. Pako kore ke hufanga he tala whakatapu. Ko osi hono au whaki. Kai ata mo motuani. Ke whakahoko ai tutuuni ki he rea. Whika uluaki o pōko en. Sea. Koe osi e hiva e tolu koe ni. Ko ongo e au ko lava kakato. E tau rea e tau tolu. I kai ngata ai koe tuuaki whahe e sea. Ai ongo rea he pōni. O ku ngaloangi a te au koe sea koe wawa. O ku nehanga tuku hake ai ongo rea ki olunga. Kai fiu e ongo tangata rea he turi. Pete naa uki haki amanaki. Ai kakai ki he rea o i pōni. Kai ke. O ku blau tāpuaki. E koloa aku tō mo oku. I kātoanga mahu inga o i pōko ini. I kai ngata I hene mahu inga ka koe kātoanga o whaka eiki. Pea whaka historia. Ka koe rea pe ia koe whakawhitai ke o tua. E ne tak maari ma e tau whanonga. He koe ahoni. Koe ahoena e tuu he kilua. Ka aku hoko e tau amanaki. Koe ofa ata pe ia ai o tua. Ahoni. Koe aho e tu gloria. He ku kei ihe taloni pe aha mohe ofo. Kei viringi a pe fuka. Kei kātoi. Molu kufua e moto. O e whanua mo e tasila. Kei tonga pe a tonga. Kei tu holoaki pe ai tauhi lotu ai whanua. Pea mohono kakai. Pea kei o tua aki pe e tonga. A Sihova. Pea tau whakamooni ki ai. Pea ko tumtumu ia kātonga Fakamanatu. O e Centenary ua o e lotu. Whakatahia mo e Konifelenisi. Hono te au maua. Ai Siasi Uesiliana tau ataina o tonga. He koe kātoanga eni ai o tua. Kātoanga ai whanua. Pea mo Sihova. Pako ata mai pe me ngai polkalama ko fatu talu hono kamata mai. O kātoanga ani. O ku tāu pe ke whai hono whakamalo ia. Aki nau tolu. Na nau whakotu utu. Ai polo kalama koe ni. Koe whamaoni mo whakahaunga ke ofa au fuatoa ai o tua. Matu pou. Pea mohono kakai. Koe Ouau polotu e pōni. O whakatau mua koe polotu po Ngaahi Hoa Fakalakalaka. Pe koe Ngaahi Hoa Ngaue Fakalakalaka o Tonga. Ai au uhinga ke ngai whanua muri. Mo Ngaahi kautaha whakawha pureanga. O whengawe aki mo Tonga. I hono whai toko nia. Ai langa Fakalakalaka I ho tau whanuani. O tau te whito eni ki he pureanga Australia. Kau kia mo pureanga Nusila. I he whakauhinga ai pureanga. Kau kia i pia mo siaina. Kau kia i pia mo e panke a mamani. O kau kia i mo sia pani. Panke a Asia. Kau kia i pia mo ngai whanua. Me ngai kau taha whakawaa pureanga kehepe. O hange koe pureanga whakataha. Pono ngahi waa kehepe o ona. Koe pōni sea koe kai vinga rea. O kutuku mai mo oku. Koe whengawe aki lelei mo lotu. I Ngaahi Fakalakalaka ai whanua. Partnering in faith for national development. O lau monuwe mo lau tāpuaki. Ke u whakawhonga atu ai pureanga ene awhio. Pe ku lau tau mua ai pureanga. I hene tū tawhaaki ke waka o. Pe moe lotu. Iyo. Koe maluanga ia. Mo e tū maari anga.
o hafonua. Koe rea fakalakalaka o kuhinga ia, koe hala fononga, ki he tupulaki, ki he matu o tua ange, pea moe liriu, o kutau mua, ke ola, pea hoko me ei hamonu. I he tapa keke mo ui, i he tafaaki whaka-ekonomika, i he tafaaki whaka-sosiare, i he tafaaki whaka-politikare, pea ku kau atu ki ai, pea mo tau tuku whakaholo. Koe whehu ia he boni o kuturi mui mai, pea ku tonu ke whengawe aki lelei ai lotu, pea moe whakalakalaka i he whonua. Koe taria ki ai unau pea mahino, iyo. Pea ku makehe ai atonga i he tau wakai ki he kamataanga, kai pehe ki he tukutuku au mai ho tau historia. O lau pe palof sai, koe toke orive e ua, koe pure anga mo siasi, kai malo i he whonua. Whawhawha mai he siasi ai lotu, pea ko hono sino haa mai ia, i he mamani ko eni. Whakawhawha he ongo orive ai merino, ai whakalelei, pea moe kamataanga, o ku who'ou. He nai whoki ai lupe, pea moe lo orive ki anoa ki he ake, ke whakamahino ku iai merino, moe kamata who'ou, hiri ai tō ai lo maki. Pea ku tataki he merino moe whakalelei ki he ikuanga, o ku merie, amanaki lelei, pea moe amanaki ki ha monu ia. Pea koe langa whakalakalaka, koe me ai ai whonua whakalukufua, pea mohono kakai. Koe langa whakalakalaka, koe me ai a koe, pea moau. Ka whakahistoria, pea whakawholofola, ai whehuluni, ai ongo orive, i Tonga. Ko te whito ia e tau kātoanga Centenary wa, Tonga, whanua monu ia. Sāme hono tolu, ko sāme a te evita ke COVID-19 te ai otua mo isileri. Ma whai hono ai otua, pe moe tau mua ke malui, a ngahi tukui whanua. Pena e winga te evita, ko tu maari anga, moe malu uha whanua, o ku hau me ene laine ta, moe ngahi ako naki, asihova. Kau kai ko i whakau tau, o ku i kai ko i paanga, o ku i kai ko i mawhai, o ku i kai ko i mawhai whakapolitikare. O ku hamahi no pehe vesta haua sāme tolu, whakarea ku pehe monu iaga ko i pure anga, o ku otua ake asihova. Ai kakai, kuone whiri, mono tofia. Ko moto ia e whanua mo i sila Tonga, ko o tua mo Tonga, ko hoku tofia. God and Tonga are my inheritance. O kutuku he Tonga e whanua ki henong loto, ka kulau ia ko e tofia, pia mo i tuku whakahaolo. Ka koe mo unga e Tonga ko hono loto, ai au ku whao ai, hono tuku whakahaolo. Tonga mo unga ki he loto. Pia ka pau te tau wakai lelei, ki o tau tuku whakahaolo, o whaka maa opo ia, e he wha i ka wei koula e Tonga. He o ku whaka o tua beia, ai whaka aba, mutual respect, ai tau hi waha a, nurturing relationships, ai anga whakatoki lalo, humility, pia moe mamahi mea, loyalty, passion. Ai au tau kātoanga he ahoni, ai Centenary e ua ai hake, ai lotu iho tau ki whonuani. Pea koe whakailonga ai kuna, he koe mea au kulelei, ai mea au tolonga. Tau e wange au ki mua, na ai pe ai wha i ka vei kaula e Tonga. Pena e pe ngahi ako naki ai na e whakamolare pe ia, pena e natula, whakakaristiane pe ia. Kana i he ata moe fuo o kuke. O whakatatau ke ata kai, pea moe society, whakakuonga mua, na e tau kei e kakai Tonga. Kako ne mari ai lotu whakaristiane, pea lalanga me whakalakalaka ai lotu, o hoko koe konga hau tau tofia, pea moe tuku whakaholo. Pea koe monu ia anga ia, o enfonua. Ai langi mamau au lak wha, o fatu ai whaunga e whanua, pea whakatataha, pea whakamua ai lotu, kene tataki. Koe langa whakalakalaka ia o kutu uloa, pea koe langa whakalakalaka ia o kutolonga. Nā ne tari ai hake mai alotu whakaristiane, mwe ngahi ako naki a kau misinare. Whakotu ai ulaki pure anga i wawai ue tau taha walu tolu walu.
Tuku whanua ki langi po wono he tau tawalu tolu hiwa. Pea whatu mo ura ki lao Tonga ai lao wawau i he tau tatau. Pea whakakakato he konistu tone i he tau tawalu whitunima ai Fakalakalaka. Pea mo unua ki o Tonga. Nea epe Hoa Ngaue o Tonga. Koe kau misinare muri. Nga nau whi Ngaue aki. Pea mo ura ki whaa. Ka koe Hoa Ngaue mo oni mo tu uloa. Ko si hova. Pena i kai peke mawahe a ngo orive ia. Talu mei mu. Ai lotu mo langa Fakalakalaka i Tonga. O hange koe kawe i ngarea ko tuku mai i he poni. Koe ta whaakpe ua e whai koini e ta. Two sides of the same coin. Pea i kai malawa ke na mawahe a taimi. Pea ku makehe ai a Tonga ia. Pea mihe toenga o ngai whanua o mamani. He whenga ngai whanua ke whakamahe vahe i ki naua. Pea ke mahino e laine unalele ai ke whakapapau e tau ataina e lotu. Kako Tonga o ku kei tolonga mai. Hongo le reo sisu klaisi. Hiki tohi e si one vahe taha ni maa vese ono ni maa. He koe maa mai mo au. He kai te mou whaafai ha mea. Koe ngahi visoni Fakalakalaka e whanua. O ku whenga e pure anga ke whakatoka pe i he lotu. He koe tuku whakaholo whakapure anga pe e nia. Na e talu pe ia mihe ulak whaa. Pea neongo e tō mohu mu. Neongo e tō nou. Ai where mo whafo hono ngahi pore. Pea neongo ku whaitangi pe e whakaheka e pulo pula. Ka kui ai tui. O ku ai eiki o e tau. A hono whakafua. Palani Fakalakalaka whakatau hongo fulu ai pure anga. Me tau wafe wa no ke tau. Wafe tolu ni ma. Ai aku tau kamata hono whanonga ia. O ku moto aki. Ko ha Tonga tu uloa i he wafe tolu ni ma. O ku whakatoka i he otua mo Tonga. Ko tau tofia. A resilient Tonga by 2035 grounded on code and Tonga is our inheritance. Koe whatu pasete ai pure anga mo i whanua i he tau ke he tau. O ku whai hono tūtūri mo hono kore he pure anga ki he ngahi potu Ngaue. Ke nau o mai hangai whakakau Falelotu mo ngai vesi folofola. Ke whakaheke heka aki. Ai ngahi visone e whanua. He kuhuluhulu e he folofola. Ai ngahi tapa kotoa. O ku tau mua giai. Ai langa Fakalakalaka. He toi palowe ape. Palowe pi vahe taha wha vesu tolu wha. Koe whai totonu o kune hake aki iha pure anga. Ka koe whai hala. Koe maa anga o hakakai. Ko tāno a langa Fakalakalaka i Tonga. O ku kehe i hono natula. O tatau i hono ata. Pea mohono fuo. Koe whanua a Tonga au si mo vai. O ku masiva koloa. Masiva mahafu. O ku masiva kakai. Ko Tonga koe whanua whakawhalala. I he anga o e vahe whakamamani lahi. O e langa Fakalakalaka. Ko Tonga koe whanua u whikaua i mamani. I he ngai whanua tūlawea ngofua taha. Ki he whakatamaki Fakamanatu la. O ka wai ai whiriuri wake ai ea. Ko e whanua aku maulalo pe aku malama ke puria. E tupure kina mo whakakeake maulu ngange ai revolo ki ai tahi. Ko e whanua aku hiki mo whariki ki muri. O hange koe mea nai mea ake sea. O kunau whakapae ai toa pure anga. Pe kulaka ai toko lahi o kakai. Tonga o kunau whakapae ai Nusila Amerika. Pea mo Australia. Riunga tolu ia. I he kakai o kunau i tongani. Ko e whanua aku laine mua. I he lahi ai ngahi mahaki i kai pipihi. Ai suka. Ai toto maa o lunga. Ai kansa mo i mahaki mafu. Hufanga he whakatapu. Ko whanua aku lahi tahai ai mau whakailonga whakaako. Me ngai university o whakahoa ki he toko lahi o e kakai mo e whanua. Mo i hawhua ngai nau o mau e Tonga i he taau o e Fakalakalaka. Pea koe ko ngai, o ngahi pore ko iau whai ngata ki tauhanga matu e kina. Pe te tau mau hano solova anga. Pea koe pea ngahi ko ngai te tau malava. Whataataki ai, te tau malava pita tō whenga, ke tau toe mo uilere iangi. Pea koe ngahi ata to tonu e tau Fakalakalaka, whakawhonua, mono ngahi pore, o kua ngea tahi. Pea koe tahi ko iau hua mai. Ka neongo toa ia,
Ko tonga aku anu helelei o kei tuholo ake. Ai ngahi tābo ake whakautua talu pia mihi hake a lotu. Te o kei wana iki mai pe, ai mena e tui kia moritoni i he nehimi. Tau kau moe kahau pe e hulu noa. Ai monu ia moe lelei atonga manakoa. Oku kei ai pe a manak lelei ia ma atonga. Oku lot pe a maamani. Pea neonga koe Centenary pe ne ua ko tau ausia. Kako tonga, oku kei tolonga mai. Ko lalanga lotu ko konga ho tau tuku whakaholo. Pea ko tau amanaki anga beia. Neongo ai ngahi koa pore whakamaman lahi. Oku tau whihanga hangai mo ia. Oku ompehe o tua e whanua. Oku whiunga mono kakai. Kaku kehe atonga. He tau lau kau aki. Koe whanua lotu. Koe whakaamu ia. Ke tau whakapapau i koe whanua lotu atonga. Kaku ikai ko ha whanua mau lotu. Koe kamataanga eni o Centenary tolu. Pea ku totonu ke toi whakapapau i anga e whengawe akia e lotu. Ai au whakafofonga mai e siasi. Pea moe Fakalakalaka ai whanua. Ke ompe o tua Ngaahi Hoa Ngaue ke tau whengawe aki moia. Pea ku tau tai maarie. O ku tau mau e ngai whanua. O hange ko Australia. O hange ko New Zealand. Ai aku e nau kau whakafonga heni. Ke nau hanga o whaitoko nia. Ai langa Fakalakalaka ai whanua o tāna ki mai ki heivi. O ku malawa he ki whanua si. Po mampea mo vai ke tau whakakato. Tau ke tuku pā e pure anga ene a fio. Ke whakahoko pe tuku fua ai langa Fakalakalaka ai whanua. O whakapatonu. Ke wholofola e o tua. Hange koe kawe inga malanga ia. Ai hau e whanua. O tō wholofola malanga o Centenary hono ua. O e lotu. Ke tau wiki i he eiki. Ko viso ne me taloni. Pe ke tau ngāue pe tau wiki i he eiki. I he mea kotoa. Pea koe whema ngāue ake e lotu me Fakalakalaka ai whanua. Ko ne kātoa ia. Ai tūpe ki he whala. Ko whawhonga te talamonu. Whawhonga te ikparemia. Pea mo i pureanga ni a fio. Ke toenga kātoa nga Centenary o tau whia. Whatawange o tua ke kei toka hono whinangalo. Pe kei hoko pe ai whengawa aki. Ai langa Fakalakalaka ai whanua. O makatuunga peia. Mo whakapatonu. Ke ngahi tuuni. O ko mai sihova. Pe kei tuuloa atonga. Koe whanua manu ia. Koe moto e tasila. Koe o tua motonga. Kok tofia. Lewa malanga. Te mea mai a ke he pare mea reo. Ona poto ke tā leoni waske la tu. Iono omi ai. Kau mahu inga koe ne tau inasi ai. Pea i tamiri tau hoko atu ki e hiwa. Ane nai hui ne asimahi programa koe pai whanua wawau. Ai tamiri o ke aiki iliu. E mo a mai ai Paris koe a Australia. Pea ai toki hoka wawau. Ai koe hingoa e hiwa, koe makamaire o Tonga Ngaahi Hoa, te vita la waki. I loa te whakau hiwa koe ni koe Royal Australia, Tonga Ngaahi. Ibe ai whamalo ke kau sponsor ai kai malawa ko yaki ko te tau ngawe ko ia o e poni ko fonga whaelea Tongatapu laki
Senituli huai kuliki, tamuruka alla naisen, tamuruka alla naisen. Makakitaki, wawakusi,
Ai kauhiwa koia me Australia, pa i taimini tau hoko atu ki he vai whanua wawau. Ai ko wakaihu mau toi behe tau hiwa e tolu nai, pe wha, pe a kakatorewa, e tau kātuanga koia e pōni. E taimini ki he tau hoko atu ki he hiwa vai whanua wawau. Ai te nau hiwa atu ai, Alleluia, medley. Ai koe whaihiwa ko sa te ki ai polo. Mea tai pe whamalo, mai lato haunga ia ke ngahi tokoni, ke lawa whamawhola, e kātuanga Centenary ua lotu ki wafe ua no. Ato e whamalo ke whafonga whalelea o Tongatapu ki te wita puloka mo e kōsirio. Pe whoke whafonga whalelea o Tongatapu ua, ko ona po se misika mo e kōsirio. Pe whoke whafonga whalelea o Tongatapu o no, ko whane whituafe fotu mo e kōsirio. Pe whoki ke whafonga whaelea Tongatapu whitu ko piwen piukala mo e kōsirio. Kai ngalo whoki e whafonga whaelea Tongatapu walu. Ka koe eki pare mea leo. Ko virami siswha, ko virami siswha mo e kōsirio. Ai koe whafonga e Tongatapu walu. Ka tau hoko tai pia ke whafonga whaelea Tongatapu hiwa. Ko Stephen i tomo ua mo e kōsirio. Pe a pehu whafonga whaelea Tongatapu ngufuru. Ka pe riri lan mata mo e kōsirio. Whafonga whaelea ha paitaha ua. Simon e kapita ua wuki mo e kōsirio. Whafonga whaelea ha paitaha tolu. E sa whela atu mo e kōsirio.
ke koe lawa ia hiwa koe vai whanau wau tau hoka tani ki he wahe kolo ua. Kai tuku mo ke hoko te peno whakamalo ia kinau tolu. Ni nga sponsor i tau polokalama i he poni. Whawhonga whae lea o wau tānima o toke tā alani tangtau mo i kōsirio. Pea befoki ke whawhonga whae lea wawau tahano. O toke tā wiriami lātu mo i kōsirio. Nikai ngalo foki e whamiri koina Oksana siu alai moana he whikau tafu. Ko ene manatu ofa me San Francisco. Ke ene kui ko whai whikau sa stapa atou tai palo ka kone si pekia. Kai ngalo foki te pehe foki ki a Baby Amato Jr. Me api ko peneli me San Francisco, Amerika. Whamalo lahi atu ke ngahi. Tokon ko toa pe ke lawa. E wha uatu. Ai ngai polokalama whamafola o e ngai polokalama mahu inga o e kātoanga Centenary ua o e lotu ke inasia i mokani.
O hiwa ia wahe ko mo whai hiwa ka makanis toko taha. Ke sola taha ke toko taha ni whai hiwa. Pea i tamini ta hoko te rea ua. Pahoko atu ia tangata e ki hai komisiona Siasi. Oku o tui ko e mana. Ae tau e uange au kua hile ki tonga ni moe Pasifiki. Whakafau i he taleniti o e musika. Mo e hiva himi. Oku makehe hono whae ehe kakaetonga. Ka oku o wakai, oku la langa hai e tonga, ha fe hoko daki malohi, whakalaumalie mo hewani. Your Royal Highnesses, Crown Prince Tupotua Ulukalala, Crown Princess Sinaitakala Tuku'aho, nobles of the realm and parliamentarians, our acting Prime Minister, Dr. Viliame Latu, Reverend Dr. Kioa, our masterful chair for this evening, President Reverend Tavita Avea, thank you. To all the church leaders, including those who have kindly traveled from Australia and New Zealand and the United States, to the General Conference of the Free Wesleyan Church, to all the talented choirs and bands, and especially the Royal Australian Tongan Choir, and to all the friends of faith who are here tonight. How blessed we are this evening as churches unite in solidarity and we celebrate 200 years of Christianity in Tonga. Among some of the best musicians and best choristers in the world. Tonight is indeed a picture of heaven. 200 years is no milestone, no small milestone. It speaks to devotion carried across seas and across generations, growing stronger with every challenge and with every dream. I'm honored to join you in celebrating this special moment, one that also reminds us of the deep and enduring Christian ties Tonga has across the world, especially Australia, from where so many of the missionaries came and from where our close partnership found its roots. So tonight I pay my respects to those early missionaries, as well as their partners who sacrificed so much and often dedicated themselves as nurses and teachers and translators. I'm talking not about Reverend Walter Laurie, but about his wife, Mary, and about Sarah, who was the wife of Reverend John Thomas, and Mary, another Mary, who was the wife of Reverend John Hutchison. May we think of all of those families as a unit. And so I honor the hundreds of missionaries and their partners that followed. So many from Australia, serving God and helping to build Tonga into the strong, confident, caring, friendly, and blessed country that it is. And what a privilege it was to meet some of you here this week and hear your stories of service. As you know too well, education became one of the strongest expressions of this new faith, a vision of King George Tupou I. I pay my respects to Dr. James Moulton and his wife Emma, who of course helped found Tupou College, and to all of the Methodist educators and families that followed in his large footsteps. These pioneers set up partnerships of learning that continue to this day, some of the longest and strongest
partnerships in the Pacific. We welcome these bonds of faith in our schools, with our kids, to help shape the next generation to be one of faith and love and interwoven souls. Tonga's faith connections are wide, including America, New Zealand, and across the Pacific. It makes me so happy to see the Tongan diaspora and church leaders from around the world here this week. The Tongan mawhanga is everywhere. But the story of Australia and Tonga and our faith connections has never been one-directional. It is a story of wheto koniaki, always supporting one another. It's also about tauihi va, carefully nurturing the relationships between us. And it's always grounded in offer, along with care, duty, and responsibility. Let me thank all the Tongans in Australia. And I was there just 4 months ago, meeting so many of them. And I'm talking about the church groups, the choir groups, and the charities for their work and leadership. And a warm welcome to the President of the Uniting Church in Australia, Reverend Senituli, the first Tongan ever to hold that role. And also to Reverend Celesti from Melbourne and Reverend Mata from Sydney. Let me also thank the Tongan missionaries, some of whom travelled to Northern Territory in Australia and shared and strengthened our own spiritual journey. Reverend Dr. Kioa, tonight is also about the close bond that happens when we work together as development partners. I can assure you the development work that Australia does with Tonga is comprehensive, as it is for New Zealand. It's a huge pillar of our partnership, but it does not define it. When we think about our development work, we think about principles. It must be at the request of the Tongan government or the request of the community. It must lead to long-term and sustainable change. We must work in partnership with Tonga always leading. And importantly, it must help everyone, not just some people. It must help old people and young people, women and men, outer islands and Tongatapu. It's about creating opportunity, and it's about building or supporting momentum. And it's always grounded in Pacific unity, all of us working together to support each other across the Pacific. But tonight, we are, of course, reminded that faith is carried in our close partnership so often through song. It lives in the hymns of faith, the Hiva Falelotu. Last year in Sydney, the Tongan choir from Brisbane sang the roof off the Uniting Church in Australia in Sydney in the presence of their majesties. It was a true honour, marking the start of our Kaumeaofi partnership, and showed the energy on both sides of the Pacific Ocean of Tonga and Australia. And it was a beautiful expression of our entwined stories. There was singing and singing groups in every hotel lobby where Their Majesty stayed. And of course, on the football field, many opposing teams have been mesmerized by the power of Tongan crowds singing at the games. And I know at this year's World Cup for Rugby League, the Matamatonga will carry a special weapon with them as they go on the field. These hymns are more than music.
they're a living archive of the Tongan language. They hold cultural heritage, scripture, history, joy, and hope, all bound together in harmony. They also breed talent, which is something that Australia always wants to support, whether through small gifts of musical instruments or through supporting personal journeys. And I know our former High Commissioner travelled to Tongatapu 2 years ago and heard the incredible singing and hymns that were being done there in a school, especially by one young girl, Mele, whose voice was like an angel in the Neuers. She has this talent, as do so many of the people in this room, especially the kids. And as a development partner, we always want to support that talent and help grow and nurture that talent. And we sent Mele to Sydney to be part of the Gondwana National Choir for 2 weeks. We want to water those roots of talent here in Tonga and make them grow and thrive. As we reflect on 200 years of Christianity in Tonga tonight, we honour also those who came before us, the choirs before us who handed down their knowledge, the parents and the grandparents who were involved in teaching, those who composed the pieces, the musicians who learned them, and the young people, of course, who will carry them forward. All of you are preserving culture, telling stories, energizing our spirits, and uniting us. May Tonga's voice in faith leadership, service, education, and song continue to resonate across the entire Pacific. Talamono atu, may God bless Tonga. Ngaahi Hoa Seria ki Tonga, Excellency Mr. Brett Pedley, no mai I tau rea noa, mai wai maari koe ki tau ina siai. Taimini, toi be tau kau hiwa e ua, ai kongo hiwa bi koe e wahe kolo, ai kamata ki ai hiwa wahe kolo ua, ai koe whai hiwa ko whakafo o a lofi. Ngāhi ka wipa nao te Ngaahi Hoa hine hina pe poki ke tau wala lo keha. Ta tau pe hoi ka whawhine pe poki ki he hoi tangata. Ka mu mea mai.
te koe, la vai kau hiwa koe ia vai kolo ua, pika ua. E te ni tau, angi koe ni lapi nai e ai tu oua, e kau hiwa koe mi Australia, ai e kau hiwa i loa koe Royal Australia Tonga Ngaahi Hoa. Ai te nau hiwa i atua e whakalangi langi, ke whaiwa te wita la waki. Ia, ngai ka te au koe tau kau hiwa whaka ospe e ke pōni. Ai kula mai kau hiwa e nai, hangi koe ia mōmea e koe tawha ke te koe ki mau whanga ia. Ai ke ko tau wofi mai ki tō mui koe tau programa. Ato i bifra malo ke tau ko sponsor.
Ma le lai tau hiwa ke Paris ton le Australia. Ono ome tau paspa oskeponi te tau hoko te peke la wa malo. Mo poi kau toke ta Israeli season kia. Ko korebe ke o hufanga atu he whakatapu ko se no whaki. A tā ka teo ke u whawhunga i atu ai Tongatapu ki Palestini. So i tali lahi o Siasi Uesiliana tawatai na Tonga, pe mo i Konifelenisi kakato. Whai atu a whakamalo lahi ki poni. Tam Princess Kaloni, Princess Kaloni, Lord Luani, o Konga, ke mau loto. Mo mea mai he pōko ni. Ke whai anō whakalangi e o tua. Bea tō mai kau hiwa. Homo kakai. Vai whanua hahake. Vahe lotu. O ngāhi fuhiwa kau kaua a Nuku'alofa e tolu. Kai tau whē. O Nuku'alofa. Koe kolo haue, otferente. Peto e kau mai ai mo e kau hiwa e wahi whanua wawau. Kai toi whē, uluka lau. Pe mau piki hama mai ai e mau ki kau whalau me Australia. Ihene Palestini, sias whanataha Australia mo moderator. Mau fia. Kau i hei kuna kafa e pōkoe. Koe koe whakamalo lahi ke mutolu kau hiwa. Malo lahi whoki he hongo lea e pōkoe ni. I he paremia leo. Ka maa whoki e talwhi kau lahi o Australia ki Tonga. Breck, I'm sure you remember. When you were just about to leave Australia to come to Tonga for your first appointment, I'm not sure whether it's 3 years ago. Mata, the moderator, called us, and the president was there as well, and we prayed for you. I wouldn't say that's the result of our prayer, but I would say that's what we take from Tonga, overseas. So I want to thank you for your contribution in your speech and the commitment that you have. You represent Australia, but also New Zealand, America, and different partners of the world. I want to thank you personally. Very proud Aussie. Malo. Pe whamabo pe tau polotu whakalamani e pōkoe ni. Pe whapok be e tau manatu ki le son e lau ma tau tolu he pōni. Tohe palawhita ko Seremaya. Palawhita ko Isaiah from the morning. Ono fulmani ma o kwai e whakatata o ha mea koe ki tau lava sio ki ai. Kona hange uha he kau palawhita ku ngari pāhia si hova he kakai. Lau ia Seremaya. He nai ako e lao ka kinau tolu whai kovi pe o Tongatapu.
Tala se mai vai tolu fuma taha. Fola si hova talange o te motoe pai hako. Tu ka teu si hova ke utongi fola ke mo ngahi loto. Pe te ave ho mo ngahi ngahala me ki mo tolu. Te ufa more ho mo ngahi ngahala pe te ufa ngaloi. Tau na kave ua mo aisea. Pere soni oi fiaf koe ni tala mai ngahi halangi fo'ou. Peka langi ko ia, mau foloa kakai. Mea whaka tupu whiwhiri. O ku kawa e kauangahala i henau mo'ui o tau te au. Penau toki auha. Ko tau whakamu ke hangahala ke ua e ahutaha. Kau tau tala noa ni ki halangi fo'ou. Te asma e wha imisi koe ni. Tō kua o ku kai whakataha ai ulofi te moe lami. Pe tō kua o kai whakataha laione te moe pulu. I kai ke hanga he pulu, he laione o kai e pulu. Pe hanga he ulofi o kai ai sipi. Kana kai whakataha. Ka pere wa isea. Tūre whiri ke alo huhe ngata, pe whekau e ngata ke alo kai efu. Ka tuangi laione. Pe tuangi mai pulu ke na kai straw. What straw? Ke na kai fola. Tare bai se ni. Kamai Prince kau ni. Ko glere mai ak me Australia o si siau hen conference ko ni. Kamono katonga ita uangea o lotu itongani o sio hokumata tuani ki kai ai laione pe mo pulu. Na kai fola. For where in the world would you have two speakers from the government and the church standing from the same pulpit and declare the glory of the Lord? Where in the world would you see a country that actually dedicate the whole land and people to God before dividing up to the people? Monu ia Tonga. He ko Tonga monu ia. Ko koloa. Tuku mai he palofita. Ke tuange na kai. He kuawe ai fuakawa fo'ou. Tuku mai he o palofitandi. E whakamore e tawanga hala. Pe whaiat pe talangata ape. Tok hifo si sukalaisi. O ne tawa mai guai whekau fo'ou. Ko te whekau fo'ou haa ia. He koe osia alangi. Hifo si su ai kakano. Pe tala mai ofa ki o tua a ke kotoa holot. Ata mai laumari e. Ma ke ofa ki ho kaunga api. Pe ke ofa ai ki ho whiri. The specialty of the Christian faith is a very inclusive faith. It even invites the person you dislike because it's not about you. It's about God. And I've seen in this conference, tō wholofola e tamatui, maranga whakaeika presteni au sapati, ngahi whiohi whakalamari, kai whakatahape a laione, pe moi pulu, tak poto pe pure anga he lau wholofola. Tak poto pe kau politiki, i he kai whakataha mo ki tau tolu, ai wholofola, e koe nai tuku ki tau tolu ki ai ki olunga. Whakaosak bēni,
Tambri Salauni, Laini Princess Clown. Kos ben fai lergi muri. Tolah fai nga kuna foki. Kaki maulata matore muri. Aku mau ave. Ano tuki matol ki lang. Mau be tarifikau. Hasiasi. Apiaku. Hakulupu Kavatonga. Ko kakai. O fakalahi ki muri. Tapa fetuna. Te mau fetangu tu pe me ai. He fakalahi Tonga. Kilangi. Te kawa muri. O pena mau fo he mau faalere mai. E mau faalere mai ai mo ngahi nga ota o muri. Amu kataki. Na huinga sone Wesleyan. Ko Siasi Uesiliana o kai ko Siasi Tongatapu ni fare. Ko Siasi ke whakaatata he kono Siasi ona ko mamani. Whakamalo lahe to mo tolu pa metala monu e to lahe kamata ki na foki atu. Ka ko tau api en. Maulere beki mori kai ngalo Tonga. Ye to lahe whanau I mori. Lau pe Tonga. Mo meai. I ngahi timi sipoti. Pe mau whanau. Pe mau whanau puna. Na una fo muri. Ka una lau pe ka Tonga. He ka Tonga. Ko whanau monu ia. Levere vai whakaha. Ka te tawat. Koe rea whamaro i me tau sea koe tau kātanga o poni. O koe whikau tuki tā Israeli Jason ki hoa. Aia koe former moderator aia o e saskota tā Siria. Ngaue Fakalakalaka I Konifelenisi o te ao māua. Koe tolu ngeo hiwa ngofu mātaha o himi. Tolu hiwa taha o himi mo whamorimore o mea ke tau hiwa. O kuiai haki whanua o kutui o seni, na I kai ke mau o tua na masiva hele rei. Haleluia, ko monu I a eni. Ai lotu, o mia kau whai whekau, o whanongo he motu, ki e mea e tohi tapu, o ta whoki, ai ho e ki moi hau.
palofisai, toki olive e ua, pure anga mo siasi, kai mālohi hawhanua, hota manu e ta mau ha hau kaukaua. Tonga, tu o ngā ue hokoloa ke whakamanu. Lotu ki he eiki maupe ke ne poupou ki he lotu. O malui atu pou. Whakaosi, te koe klesi a tau iki ko Sisu Klais. Ovlai o toa ka tau tamai, o whio he laumale man oni. Ke te tau tolu he poni pe ona hiri. Ka whai peo tai ngata. E meni. Alo, pito pia, koe la waka katoa I tau katoa koe poni, aia koe konga pe ia, ano katoa nga I koe ia o ai kakato koe ia, ai Centenary o Lotu ine tūtai tau whonuani, pia whakatahai mo tau Konifelenisi, hono te au maua. Ai hange koe ia, ne mo mea gai, ka proklama whaka Ouau ki he pōlotu mo Ngaahi Hoa Ngaue Fakalakalaka aine whaka koe pōni nei kau mai kau hiwa ke he pē mei koloni aia koe wahe hake, wahe loto, wahe whanua wawa u pē hoki he kau hiwa koe ai Paris koe mei Australia ko wahe koloua, wahe koloni ai hangi koe ne mo mea mai kai whakama pia whakalau maari pea hangi koe lau, tau whamoni tā koe api, koe te hamea ke whai ai, koe hiwa pe mo whakawhitai. Kai, atai pe whakamalo, ko me ata ango whakawhangalangi, ai Princess Kalauni, pe whoki ke Princessi Kalauni, ai a koe kakato e pōkalama, pea ki mua ke tau mawai.
tuma ke uto hanga whakaongo atu. Aki nau tolu koe nei tuunga i tau mauina skotoa he ngai pokalama koni talu me kamata mai ai pokalama o e Konifelenisi mo e Centenary wa Lotu mo e nauhanga o whaitokonia si kautaha masiva mo ngā wai ko ia ko homo kautaha Broadcom Holfit point 5 FM ma. Kai tuku mua ke o atu ai whamalo mo loto honga ia. Ki he ngahi tokoni, ke lawa o whamafola e kātua ngā Centenary wa o e Lotu i he tauni wafe ua no. O ata e whamalo ke whawhonga whalerea Tongatapu uraki, te wita puloka mo e kōsirio. Pe whoke he whawhonga whalerea o Tongatapu wa, ko wana polo se misika mo e kōsirio, ko e whawhonga whalerea Tongatapu ono, ko whane whitu afe fotu pea mo e kōsirio. Ika i ngāla whoka e whawhonga whalerea Tongatapu whitu, piveni piukala mo e kōsirio, pe whoki ke whawhonga whalerea o Tongatapu walu, William Mrs. Wha mo e kōsirio. O tai pia whamalo ke whalerea o e Tongatapu hiwa, ko Stephen i 17 tau mo ua whamore mo e kōsirio. Pe whoki ke whawhonga whalerea o Tongatapu hongofulu, o ka pelieri lanmata mo e kōsirio. Ika i ngālo, ki mo tolu ka pe whoki ke whawhonga whalerea haapai whikatahawa, o Simon e kapitaua wuki mo e kōsirio. Pe whoki whawhonga whalerea haapai whikataha tolu, e Falelotu mo e kōsirio. Pe whoki whawhonga whalerea o wawau tahanima. Iyo, tahanima ko toketa alani tangtau mo e kōsirio. Pe whoki tau whawhonga tau ofai ko e whawhonga whalerea wawau tahano. Toketa William Latu mo e kōsirio. Ika ingalo e sika inga koni ko Oksana siwa langi moana e whikau tatafu. Ka ko ene manatu ofa ki ene ko ene manatu ofa me San Francisco ki ene kui ko whiwhikau siasi tapa o tau tai palu ka ko ene pekia. Pe whoki pea pehe whoki ki a Peipi a Mato Junior, me api ko Peneli, me San Francisco a Amerika. Mo e whakamalo lahi i atu ki he ngahi tokoni kotoa be, ki lawa whakao atu ai ngahi polokalama, whakamafola o e ngahi polokalama mahu inga. O e kātoa ngā Centenary wa Lotu, ki nasi ai homo ngahi ka inga whakawahenga, o mo whawhonga ki whalerea. Pea hine pehe tatawa te whatongia me Falelotu Centenary me Ikolofo. Whiwhi ai peke whaonga te pea ki mautolo koe ne mau tim whataha po ni ne ange koe koe mea ne ulawe kai ne whae ai ngā whataha whoki pea me kau ngāwe koe komisoni whamafularea tonga kai lawa ki tau inas i he polokalama mau inga koe ni. Ai i heu kau ngāwe koe hoa ngāwe po ni i he atana o Nesi Saloni, pe whoki ki a moana mo e Netimi, ko Tia, ko Kevin. Pe whoka skin malo he tokoni mahi audio, kai lawa ki tau inasia he poni. Pe haini pe tataua te whatongia ia, me Falelotu Centenary me Ikolofo, ko a urisia te tana tohi, mo mea to au whatu.